Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubani Bapa, Inang, sonai homa hubani na maposo. Isapa hanami kuria ni Tuhan na mandihuti ibadah on secara live streaming. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma bani nasiam. Malas uhurta halani pasu-pasu Tuhan hubanta bani saminggu on. Bahat berkat-berkat na domma ijalo hita, terutama berkat kesehatan na boi ijalo hita, sehingga boi hita marminggu bani sadari on. Tanda ni malas uhurta, ase salam hita ma jemaat kiri kanan muka belakangta, hatahon hita, selamat hari Minggu. Tarima kasih. Goran ni mingguta sadari on, ai ma minggu pa-21-hon dob Trinitatis. Topik ni mingguta, marhinsah ni uhur, mangambilankon Ambilan Na Madear, halani pangurupion ni Naibata. Ambilan sadari on, ipadas ni Bapa Sekretaris Jenderalta, in ma Bapa Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte. Selamat datang hubani Bapa pakon Inang, selamat beribadah ma pakon hanami i GKPS Padang Bulan. Dear, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho mandihuti ibadahta. Iotang hanami hita ase martonggo secara pribadi, mangindo pangurupion humbani Tonduy Na Pansing, ase boi inikmati hita hadirat ni Tuhan bani ibadahta. Martonggo ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Na Pansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sitarononnami sisonari, anjaha na hampung porsanon, in do manjadihon bannami hasangapon na tarsulur, na tarlobih hamuliaon ni sisadokah ni dokahni, halani ikawahkon hanami na so taridah in, sedo na taridah in, ai tongkin do na taridah in, tapi totap do ronsi sadokah ni dokahni na so taridah in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata Bapa na itandai hanami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, iparentahkon Ham do marhitei Tonduymu na pansing, ase mardamei hanami pakon hasomannami, tanda ni na tongon hanami marhaporsayaon hu Bamu. Halani ai totap ma Ham marianan i tongah-tongah ni tumpuannami on, ase tongtong hanami gok damei janah marparsaoran na orot pakon Ham, sonai homa age pakon hasomannami. Balosi Ham ma tonggonami, marhiteihon Anakmu Tuhan Yesus Kristus siboan damei in. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Haleluya, puji ma Tuhan. Pasangap ma Ia marhitei gonrang pakon doding. Mandoding hita marhitei doding puji-pujian, Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon ayat 2. ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenannami, parsahapnami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamangkei hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hasomannami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, na nget manringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, paterendakkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bai Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Malas uhurta, domma isasap dosanta. Halani ai, baritahon hita ma dear layak ni Naibata. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 341, ayat 1 tambah 4. Ibogei na i surga in do haganupan dalankin. Seng enja engkar au hunjin sadokah ni dokahni in. Dodingkon hita ayat na paopat. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Au porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Au porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Jesus Tuhan parholong atei banggal in, hubanta na kahou janah na tarbuang hinan. Dodingta Haleluya nomor 129, ayat 1, 3 tambah 4. Totap uhur nami Tuhan, age matei pe, mardingat layak-Mu hape. Dodingkon hita ayat na paopat. Sonari tangar hita tingting. Salom ma hubanta haganupan. Sonai age bani nasiam na mandihuti kebaktian on marhiteihon ni live streaming. Irik hujai, hanami kuria on mangkatahon selamat datang hubani Bapak Sekjen. Sonai age inang na roh malayani hita hu GKPS Padang Bulan on. Irik hujai haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun bani saminggu on. Ai ma na marulang tahun bani tanggal 23. Torih hita, irik-irik hita, tak dia salah manobuk kuliah goranni, ase ulang gabe roh salahni. Bapa Nomensen Girsang, Inang Lustiana Nainggolan, Bapa Bob Saragih, Felicia Priskila Olga Isti Ardina Purba, Gwen Sepian Damanik, ai ma na marulang tahun bani tanggal 23. Na marulang tahun bani tanggal 24, Daniel Damanik, Birgitta Andara Purba. Na marulang tahun bani tanggal 25, Inang Hartati Sagala, Yare Gracia Saragi, Gabriel Gorga Girsang, Rahel Oktariani Saragi, Jogi Levi Sioham Siringoringo, Sebastian Joel Simarmata, Fadriel Timoti Girsang. Na marulang tahun bani tanggal 26, Inang Novita Hasiani Simanjuntak, Josephine Elizabeth Damanik, Yelsi Evangeline Damanik, janah na marulang tahun bani tanggal 29, Sintua Eduater Purba, Kosman Oktaniel Girsang, Bapa Edi Erianto Purba, Irene Aurelia Simbolon. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, panjang umur, Tuhan memberkati. Irik hujai torih hita bani tingting sipartugas. Ai ma untuk Minggu Bapa. Bani Minggu tanggal 5 November, ai ma Minggu Bapa. Domu hujai bapa do na mangidangi. Alani bapa on basa hita ma ase manat-manat ulang holi lupa sipartugas. Parambilan Bapa Haslan Damanik, paragenda Bapa Calon Sintua John Sugiat Girsang, pandoding Calon Sintua Christian Girsang, partingting Bapa Bima Sanro Sumbayak, parmusik Bapa Thomas Saragih ampakon ni hasomanni, song leader Bapa Dorisensius Pasaribu, Bapa Junawi Saragih, Calon Sintua Joni Person Sinaga. Prokes penerima tamu, Calon Sintua Boboi Damanik, Bapa Trihoga Girsang. Galangan, Bapa Esron Morado Purba, Bapa Jeffrey Saragih. Keamanan parkir, Sintua Alpen Saragih, Bapa Martin Damanik, Bapa Rudi Turnip. Koordinator Calon Sintua Jan Harapan Purba. Baru bani partonggoan torih hita, sidea na marulang tahun holi bani ia ari Jumat on. Na malayani domu bani ulang tahun Bapa. I sektor sada Bapa Henry Cardo Simarmata, ai ma na marambilan, paragenda Bapa Rudianton Purba, sektor Betlehem, Bapa Janes Purba, Bapa Wardani Saragih. Betani, Bapa Heri Purba, Bapa Parmanto Haloho. Galilea, Samas Horasman Sinaga, Bapa Prianda Sipayung. Jeriko, Sintua Yan Saputra Sitio, Bapa Risi Ramos S. Makedonia, Bapa John MT Saragih, Bapa Ferdianson S. Ai ma nasiam na malayani bani partonggoan domu bani ulang tahun ni Bapa ampakon ni Minggu Bapa, ase sirsir nasiam mangkorjahon horja ai. Torih hita bani tanggal 10 November in adong na kosong, na kosong in ai ma i bani sektor Galilea, Sintua Abdi Hulu. Ya. Baru torih hita bani nomor 2, manggalang hu lobei. Sadari on manggalang hu lobei do hita peruntukan kas diakoni sosial GKPS Padang Bulan. Ase holi amplopta tujuanni ai ma hu kas diakoni Padang Bulan. Baru bani nomor 8. Tingting sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan ma Lenny Junita Raya Purba, ai ma anggota sektor sada, niombah ni keluarga Satur Purba Sidadolok, Nurlina Saragih Ondi, pakon tunanganni Erik Jeriko Harepa, niombah ni keluarga Hejitola Harepa, Lertiana boru Damanik, hun kuria BNKP Jemaat Hatisaro Namorambe. Sihol ipasu-pasu marhajabuan bani ari Rabu 8 November 2023 masuk pukul 9 i GKPS Padang Bulan on. Baru bani nomor 9. Domu bani bulan penginjilan GKPS. Sadari on lanjutkononta ma, ai ma na paduahon. Anggo 2 minggu na lewat na pertama kan ai do. On khusus ruhut paminsangon. Khusus homa sekjenta iontak hita. Halani ai, ulang adong na mulak holi. Mangasiang pe isiapkon PMJ do. Ulang adong na mulak. Ase riap holi hita mandihuti ia pembinaan atap pe domu hubani bulan penginjilan, mangasiang do hita ijon. Ase haganup hita mandihuti. Lang adong bani kortas nasiam. Pandidion na pansing. Bani tanggal 12 November, iadokkon hita do pandidion na pansing, bani ise na sihol padidihon, ase ilapor ma hubani PMJ, ase iatur horja na mampardomuan hujai. Atap adong keluarga atap dia, ase patugah hita bani tanggal 12 November, iadokkon ia pandidion na pansing. Baru mengenai keuangan, torih hita bani keuangan in, ipatugah hanami, atap dia adong na hurang manuratkon PMJ-ta, sonai age atik na salah lape suratkon, ipangido hanami ase ihubungi ia pengurus sektor atap pe langsung hubani PMJ, ase ulang holi berlarut-larut anggo adong kesalahan pencatatan ronsi na lape itingting bani keuangan ni hurianta. Sonai ma nuhur nami tingting banta sadari on, sali nari ulakkon hanami, ulang adong hita holi na mulak, pembinaan hita. Martonggo ma hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, ibere Ham ope panorang bannami das bani rumah-Mu on. Marhasadaon hanami Bapa, mamuji pasangapkon goran-Mu. Janah bani ombas on Bapa domma itangar hanami tugah-tugah na masa i tongah-tongah ni kuria-Mu. Age marhiteihon ni kortas tingting boi idah hanami peredaran ni keuangan i tongah-tongah ni kuria-Mu. Domu hujin Bapa, tarima kasih ma bani idop ampa holong ni atei-Mu, na mamasu-masu ronsi na mambere kesempatan bannami marhasadaon laho mamuji pasangapkon goran-Mu marhiteihon ni kebaktian nami bani panorang sadari on. Bapa, tarima kasih ma ihatahon hanami, boi homa age Bapa sekjen nami na laho mangidangi hanami bani panorang sadari on. Bapa, itonggohon hanami hu Bamu haganupan na masa i tongah-tongah ni kuria nami, mulai humbani sektor sada ronsi hu sektor onom. Ham ma na mamasu-masu sipartugas, janah Ham homa na mangujur hubannami haganup jemaat na patut roh anggo sihorjahkonon in ampa na sihol roh. Ase bani haganup kegiatan i tongah-tongah ni jemaat nami on Bapa, boi mardalan ibagas na dear. Bapa, itonggohon hanami homa hasoman nami na lang boi sompat roh bani panorang sadari on, halani masa homa udan. Tarlobih hubani hasoman nami halangan na boritan Bapa, roh Ham manjumpahkon sidea, ase boi iahapkon sidea tongtong do homa tuk tangan-Mu na laho mamasu-masu ronsi na marramotkon sidea, ase bani panorang na laho roh Bapa minggu na roh, boi hanami marhasadaon laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Sonai do age na tang penting na masa i tongah-tongah ni kuria nami, bani minggu na roh, minggu Bapa, Bapa haganup na mangidangi, sonai age bani partonggoan ari Jumat on. Pasu-pasu Ham, bere Ham habisukon hapestaron bani sidea sipartugas, ase marhiteihon pangidangion ni sidea Bapa, lambin marbuah horja ni Bapa i tongah-tongah ni GKPS Padang Bulan. Tarlobih age hanami na manangar pe holi Bapa, dapotan pasu-pasu na humbamu. Sonai do age boru ni kuria in, sihol marhajabuan ampakon ni tunanganni. Ham homa na mamasu-masu, ronsi pahoseihon haganup, domu hubani pamasu-masuan ronsi paradaton pe holi Bapa, pasu-pasu Ham ase mardalan ibagas na dear. Haganup homa hinaholongan nami na marulang tahun bani saminggu on Bapa. Malas uhur nami domma tambah umur ni sidea, tapi lambin surut ma panorang ni sidea i dunia on. Sadokah sidea bani goluh ni hupudian ni ari on Bapa, lambin paganjang Ham goluh ni sidea. Tambahi Ham homa pasu-pasu bani sidea. Tarlobih Bapa pangarusion ni sidea, lambin bere Ham habisukon ase tangkas ibotoh sidea, Ham do na marramotkon goluh ni sidea, ronsi das hubani hu lambungmu holi. Diatei homa Bapa bani pasu-pasumu bani hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Bapa, tongkin nari sihol tangaron nami ma hatamu marhiteihon ni Bapa Sekjen. Ase pasu-pasu Ham hanami haganup na manangar, ase marlimbuah hatamu i bannami, na gabe tadah ni pargoluhon nami, na laho mandompakkon goluh siari-ari hanami, bani goluh malas ni uhur, age goluh pusok ni uhur pe. Marmulia ma Ham Bapa marhiteihon ni kebaktian nami bani panorang sadari on. Ondos hubamu ma daging ampakon tonduy nami. Amen. Sonari tangar hita ma persembahan pujian humbani seksi lansia pakon Nomi, selanjutni humbani seksi inang. Tuhan. Sihol ma tangaronta ambilan na madear in, na ipadas ni juak-juak ni Bapak Pandeta Dr. Paul Ulrich Munte, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 490, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Sai irikkon ma Jesus, janah tangihon dilo-diloni. Rapkon Jesus, daoh biar ijin. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Hata ni Naibata ambilan banta sadari on, ai ma na tarsurat bani 1 Tesalonika bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 8. Sonon ma hata ni Naibata. Ai ibotoh nasiam sandiri do, nasiam sanina, na so soya parrohnami bani nasiam. Ai age pe marsitaronon hinan anjaha hona arsik hanami i Pilippi, songon na binotoh nasiam, marhinsah ni uhur do hanami ibagas Naibata, mangambilankon nasiam ambilan na madear na humbani Naibata ibagas buei parlawanan. Ia pamodahionnami, sedo ibagas hakahoon ai, barang sipakulah-kulahon, barang akal-akal. Tapi songon na dob niakuhon ni Naibata hanami gabe haondosan ni ambilan na madear in, sonai do ihatahon hanami, sedo ase harosuh hanami bani jolma, tapi bani Naibata do siuji uhurnami. Ai seng ongga hanami marhata lemes-lemes, songon na binotoh nasiam, barang marakal-akal, laho mambuat arta, Naibata do saksi pasal ai. Barang mangindahi sangap hanami humbani jolma, atap humbani nasiam, atap humbani na legan pe, age pe songon apostel ni Kristus boi hanami namin marhatunggungon. Tapi pasar do hanami i tongah-tongah nasiam, songon parinangon patorsa-torsa niombahni. Sonai ma, halani masihol hanami bani nasiam, ihamalaskon uhurnami do mamberehon bani nasiam, sedo pitah Ambilan Namadear in, tapi dihut do hosahnami, halani dob holong uhurnami bani nasiam. Ai ma dasni. Horas ma banta ganupan. Nasiam bapa, nasiam inang, aha na ibasa hita nongkan, na itangar hita nongkan, ai ma na pataridahkon sada ajaran ni apostel Paulus pasal sonaha ma kuria na ideal. Dalam arti sonaha ma parsaoran na jenges ibagas kuria ai. Bahat do hatahononta situasi, tantangan na mambahen kuria gabe lang manggoluh. Atap bahat do kuria bani pardalanan ni goluh, bani situasi na idompakkon, bani panorang-panorang tertentu, akhirni lang gabe kuria ai. Tapi pitah gabe humpulan. Humpulan ni orang-orang saja. Padahal lang ai namin. Gereja adalah kumpulan orang-orang yang telah dikuduskan oleh darah Kristus. Gereja adalah kumpulan orang-orang yang terpanggil untuk masuk hubani sada humpulan na ipasu-pasu Naibata, na ipapansing Naibata, anjaha taridah ma ai bani goluh ni kuria ai. Jadi lang sekedar gereja adalah tempat kami datang pagi, tidak terlambat, kemudian berdoa, mendengar firman, kemudian pulang. Tidak seperti itu. Tapi gereja adalah satu komunitas yang hidup, yang di dalamnya kelihatan nilai-nilai yang telah Tuhan tanamkan di dalam kehidupan orang beriman. Itulah gereja. Itulah kita. Jadi, boi hatahononta, anggo dong i tongah-tongah ni kuria na marbadai, ya, sasintongni lape tongon ai sebagai humpulan ni halak na porsaya. Anggo dong i tongah-tongah ni kuria, rap hundul do namin, tapi sikut-sikutan, tidak seperti itu gereja. Anggo adong kuria, hatahononta adong na menghadapi pergumulan, cuek das haganup, bukan seperti itu gereja. Tapi songon na isobut bani ambilanta on, di dalam persekutuan itulah kelihatan bahwa Tuhan berkarya, Tuhan bekerja, termasuk ketika ada tantangan. Apostel Paulus mangkatahon, ibotoh nasiam do, kami menghadapi tantangan di Pilipi. Dipenjarakan Apostel Paulus di Pilipi. Ibotoh kuria Tesalonika do ai. Tapi bukan itu yang menghambat kami untuk bertemu. Jadi hatahononta, lang adong alasan banta bapa inang. Ya, non ma goluh nami, marsik do hanami. Halani ai lang tarbahen hu gareja. Paulus justru mengatakan bukan seperti itu. Iarsik-arsik, ipenjarahon, tantangan berat, bukan menjadi hambatan untuk bersekutu dengan sesama orang beriman. On do na sihol ipatugah homa age hubanta. Ya, mungkin sampai saat ini kita masih dalam keadaan aman-aman saja. Tetapi gereja kita di Purwakarta menghadapi tantangan. Apakah itu mengatakan mereka jangan lagi bersekutu, jangan lagi bertemu dengan saudara seiman? Tidak. Karena Karena justru dalam keadaan na sonai ai, hasaksianta ai semakin bisa dirasakan, semakin bernilai. Nasiam bapa, nasiam inang, bukan mengatakan kalau aman-aman saja tidak bernilai hasaksianta, bukan mengatakan seperti itu. Tetapi yang mau dikatakan, mari dalam situasi apapun, pataridahkon hita ma buah ni haporsayaonta, di mana Allah bekerja di dalam diri kita, Allah bekerja di dalam persekutuan kita, itu yang mau kita tunjukkan. Lang huboto hun ja deba hutanta, anggo au parpangambatan, Kabupaten Karo, tapi perbatasan, ijai lang marhata Karo, hata Simalungun campur do sipitu huta. Aha na so sobutonku, beberapa minggu terakhir kami bergumul di kantor sinode. Karena apa? Karena ada jemaat kita yang akhirnya mau mengatakan persekutuan kami tidak lagi benar, maka kami bentuk persekutuan yang baru. Kita tanya kenapa? Mase sonai? Hape masalah klasik i hutanta. Talu pangulu. Aduh. Nilai yang bagaimana yang paling besar? Halani anggo istilah i hutanta kan lain dengan di kota ya. Pilpanag do. Pemilihan pangulu nagori. Ai do istilah i hutanta. Karena di Simalungun lang adong kepala desa. Na adong pangulu nagori. Ai istilah dassa ai kan gitu. Tapi apakah karena itu persekutuan ini tidak lagi dilihat sebagai tubuh Kristus yang satu? Ai hatahononta, oke lah, pengaruh dari luar mungkin bisa berpengaruh. Tapi adong do homa halani talu porhanger jongjong kuria na baru. Pertanyaannya bagaimana? Persekutuan yang bagaimana persekutuan kita ini? Apakah ketika ada tantangan akhirnya lang be Kristen hita? Apakah halani dong persoalan gabe lang be anak-anak ni Naibata hita? Ini yang ingin ditekankan marhite ambilanta sadari on. Bahkan lebih tegas Apostel Paulus mangkatahon, jangankan tantangan, hosah nami pe kami serahkan. Kalau memang mati demi Kristus, kalau memang harus mati karena persekutuan tubuh Kristus ini, kami siap untuk itu. On ma statement ni Apostel Paulus. Tujuannya apa? Tujuannya ase kuria na i Tesalonika menghargai keberadaan persekutuan di dalam Kristus itu. Atap pakai hita istilah, supaya orang Kristen menghargai gereja sebagai tubuh Kristus. On do na sihol ipatugah. Ulang adong konsi mintor magou lang taridah. Ya, lang isuruh au dirijen. Ai lang ijon ai, ijai do ai. Au hinan do dirijen, tapi lang. Akhirnya dia nggak gereja. Dia nggak lagi beribadah, tidak lagi bersekutu dengan saudara-saudaranya. Apakah sebatas itu? Level kita sudah di mana? Nasiam bapa, nasiam inang, mari. Ambilanta sadari on pasingatkon hubanta. Kita harus naik level. Naik level, anggo istilah na disebut Apostel Paulus, lang be dakdanak hita, kan ai do istilah na ipake bani Efesus 4 ya kan, lang be dakdanak hita, tapi kita sudah bisa makan makanan keras. Inilah yang harus kita terjemahkan. Sehingga aha pe na masa, Aku adalah bagian dari tubuh Kristus. Jadi, lang hatahononta, ya, tersinggung otik, ya, salah semua. Bahkan akhirnya Tuhan pun salah. Enggak seperti itu lagi harusnya. 120 tahun ambilan na madear i Simalungun. Kenapa masih banyak yang tabi dakdanak pe? Jangan seperti itu. Eta rup ma hita. Memang tongon, lang tarbek hita mintor lompat hu level na paling tinggi, lang. Tapi rup hita marhite na manjaga hasadaonta, sehingga ijin pajumpah hita malas tumang uhurta. Ai do. Adapun tantangan, pokokni maningon hu gareja au, halani ijai do au boi marmalas ni uhur. Bahat do na sonai, Bapa Inang. Ketika dia menghadapi persoalan, bahkan persoalan yang berat sekalipun, dia mengatakan, "Aku harus ke rumah Tuhan. Aku harus beribadah." Tongon, dob konsi roh ia, marminggu, mandoding ia, martonggo ia, manangar hata ni Naibata, ijai ma jumpah hasonangan ai. Mulak ia dengan semangat yang diperbaharui oleh Roh Tuhan, sehingga age pe ijin ope persoalan ai, dia sudah bisa menghadapinya dengan cara yang berbeda. Ai bahat do halak laho gareja tangis. I gareja boi mandodingi, malas sonde. Mulak han gareja, tangis use. Berarti tidak ada perubahan. Langsung ai. Jadi nongkan i ruang konsistori, rap do hanami pakon piga-piga hasomanta, PMJ, sipartugas, ijai tartawai do hanami. Mungkin agak terganggu do nasiam ijon. Iya, masih tartawai ijai. Ya. Sebenarnya kalau ada yang tertawa di sana, kita pun harusnya ikut tertawa. Kan ai do. Ulang, mintor, sidea tartawai do ijai. Ah, tapantigan, ma terlambat on, ma jam piga on, ma lewat 2 menit ini. Bukan seperti itu. Mari kita naik kepada level yang selanjutnya sehingga kita bisa melihat dengan baik, dengan positif. Ini yang harus kita lakukan. Ase ulang tambah ibagas uhurta persoalan. Domma bahat persoalan i tongah-tongah ni dunia on. Jangan kita tambah lagi dengan pikiran kita, dengan hati kita yang sangat sensi. Ai do istilah ni kan anak muda kan. Ya jangan. Tapi mari kita melihat segala sesuatu secara positif. Ase tambah umurta. Songon inang lansia nongkan, wah, domma mar-70, adong na mar-80 umur nasiam lape? Oh, adong. Wah, malas uhur. Iya. Hampir-hampir mirip do hita tene. Artini uban ai do. Anggo soal uban lang persoalan ai. Nasiam bapa nasiam inang. Ketika kita berpikiran positif, kita bisa melihat segala sesuatu dengan indah. Contoh ni, anggo laho hita hu huta, hu Sarap Padang, ise parsarap padang itu? Iya. Ijai bahat do na marsuntil, marinangon, na matua, umur 70, 80, lang adong be ipon ni. Tapi ketika dia tersenyum, wah, kita merasa damai. Age pe merah ijon halani suntil, lang adong homa ipon ni, tapi anggo tertawa ma inang ai, ompung ai, kita merasa damai. Lang porsaya nasiam, praktekkon nasiam. Laho nasiam patar hu Sarap Padang. Begitu juga dengan anak kecil, bayi. Dia nggak tahu apa-apa, dia nggak bisa stand up comedy, nggak bisa. Tetapi ketika anak bayi digendong ibunya, dia tersenyum, kita pun ikut tersenyum. Betul tidak? Karena apa? Halani hita mangidah secara positif. Kita tidak menggunakan pikiran kita, kenapa dia tersenyum? Naha do homa hita memakai pikiran na sonai ai? Dakdanak umur 4 bulan senyum. Apa yang membuat dia tersenyum? Mana? Apakah ada sesuatu di sekitar sini? Kan lang pala marteori hita mangidah dakdanak ai. Tapi ketika dia tersenyum, kita pun ikut tersenyum. Ai do kan? Karena apa? Karena suasana itulah yang kita harapkan ada dalam kehidupan ini. Begitu juga harus ada di tengah-tengah gereja. Perbedaan pendapat wajar do ai. Halani lang dos pendidikanta, lang dos pikiranta, lang dos latar belakangta, parhasomananta sehari-hari pe lang dos. Jadi anggo martumpu hita ijon, ya kalaupun ada perbedaan pendapat, itulah kekayaan itu. Dan di situlah harus diciptakan suasana yang membuat sukacita itu. Jadi lang laho berdebat i tongah-tongah ni kuria. Tapi sonaha patupuhon talenta, pikiran, sehingga bisa membangun kuria ai, ai do keberadaan ni gereja. Maningon das ma hita hu level na sonai ai, sehingga kita juga bisa songon na isobut apostel Paulus, padaskon ambilan na madear in. Jadi padaskon ambilan na madear, lang sai maningon mamboan Bibel, Matius 5 ayat 6, Matius 7 ayat 8. Lang, tapi tunjukkan bahwa ambilan na madear itu sudah bagian dari kehidupan kita. Na marholong ni uhur, na maridop ni uhur, na sirsir mangurupi halak na legan, na sirsir menopang, mendukung, ai do ambilan na madear na dob ihagoluhkon hita. Dob konsi ai, rup homa hita manonggohon hasomanta. Ai do na ipadas hata ni Naibata hubanta, ai do ambilan na madear in. Tapi anggo roh ma hita gabe marbadai ma hasoman, kita tidak pemberita Injil di situ. Tapi kehadiranta, sonaha pe tantangan, kehadiranta boi ididah halak, tongon-tongon hita manggoluh ibagas hata ni Naibata, ambilan na madear in ipadas hita homa, ya lang boi sonai, Bapa Inang. Ulang ihorjahon na ulang. Itu adalah bagian dari mengimplementasikan ambilan na madear na dob ijalo hita, ipadas hita hu tongah-tongah ni kuria. Dob konsi ai, tonggohon hita hasoman-hasomanta, tonggohon hita. Janah secara tegas isobut do bani ambilan sadari on, bahasa kehadiranta i tongah-tongah ni kuria ini bukan cari-cari muka, ipakai istilah anu kan, lang hata na lemes-lemes ipakai hanami nini. Kemudian kita tidak mau mengambil harta orang lain, tidak seperti itu. Tetapi kehadiranta sonaha tongon-tongon ase bertumbuh haganupan kuria in. Gabe rup haganupan mangidah aha ma na boi ihorjahon hita i tongah-tongah ni kuria on. Sehingga proses pembangunan kah itu, renovasi kah itu, atau kebutuhan yang bagaimana kan, yang semua itu, ini sama-sama menjadi pergumulan jemaat, bukan untuk kepentingan satu dua orang, tapi sama-sama untuk kebutuhan bersama. Ai do na isobut bani teks ni ambilanta on. Halani ai, anggo apostel Paulus mangkatahon, anggo ipakai hita istilah dalam bahasa Indonesia, dia datang justru dengan kerendahan hatinya, dengan kerelaannya. Sehingga dia bisa marsaor pakon hasoman sahaporsayaon, kehadirannya betul-betul dapat dirasakan oleh jemaat Tesalonika bani panorang ai, anjaha yang betul-betul akhirni bertumbuh ma haporsayaon ni kuria in. On do, Bapa Inang, na sihol itokankon hubanta. On do na mambuktihon bahasa holong ni Naibata sudah diterima oleh Rasul Paulus, anjaha holong na humbani Naibata domma ihagoluhkon apostel Paulus, anjaha holong na humbani Naibata isalurhon homa hubani hasoman-hasoman sakuria ai. On do na ipataridahkon apostel Paulus, anjaha ai do homa na ipasingat hubanta marhite ambilanta sadari on. Jadi, halani ai nasiam Bapa Inang, tontu naha ma hita, ase memang tongon-tongon kita sudah berada pada level seperti itu. Maningon rup do hita. Lang boi pitah sada dua halak, lang boi pitah pengurus sektor, Lang, maningon haganup do. Halani aha? Halani yang bertumbuh itu adalah jemaat ini. Bukan parhorja ni kuria yang semakin baik, tapi semua jemaat semakin baik. Halani bani piga-piga ianan bahat do na mangkatahon, ya nasiam parhorja in ma, anggo hanami lang pala. Ih, holi giliran hu surga, maningon hanami do dihut dah, nini. Jadi maningon rup do hita haganupan bapa inang, anjaha memang surat ni apostel Paulus on pe tidak ditujukan kepada pimpinan jemaat Tesalonika, tetapi kepada jemaat Tesalonika, kepada seluruh jemaat. Jadi nasiam bapa nasiam inang, tontu malas ma uhurta halani ipasingat hata ni Naibata. Sonaha hita ase boi tongon-tongon sadalan hubani teks ni ambilanta on memberikan diri kita, bukan menuntut saja, tetapi kita memberikan diri kita sehingga kita adalah bagian dari persekutuan yang sama-sama bertumbuh di dalam iman. Anjaha ipataridahkon hita ma buah ni ai bani pargoluhonta siganup ari. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani marhitei hataMu ipasingat Ham do hubannami, bahasa anggo manggoluh ma hanami ibagas ambilan na madear in, tontu maningon taridah ma ai, buah ni ai, bani pargoluhonnami siganup ari. Lang pitah i tongah-tongah ni kuriaMu, tapi age i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat pe. Ham Bapa na i surga, urupi Ham hanami Tuhan, ase boi tongon-tongon lambin bertumbuh haporsayaonnami, lambin itanda hanami holongMu in na marhorja manggoluh ibagas dirinami, gabe boi homa in ipataridahkon hanami bani parsaorannami pakon hasoman-hasomannami. Pasu-pasu Ham kuriaMu Tuhan, GKPS Padang Bulan, ibagas na mandalankon haganupan program na dob iputuskon, ase boi tongon-tongon haganupan in rap hanami mangidah sebagai proses ibagas pertumbuhan imannami, sebagai proses laho pataridahkon hajongjongannami selaku halak na porsaya i tongah-tongah ni dunia on. Urupi Ham age parhorja ni kuriaMu Tuhan, pimpinan majelis jemaat na dong i GKPS Padang Bulan on, ibagas na mengkoordinir haganupan horja pangidangion in, ase boi tongon-tongon horja pangidangion in pataridahkon buah na madear bani haganupan pagori ni kuriaMu. Tongon buei do tantangan sidompakononnami Bapa. Tapi porsaya do hanami, banggalan do idop ni uhurMu in marimbang tantangan na idompakkon hanami. Halani ai Bapa, ojur Ham tongtong hanami marhitei Tonduy Napansing in, ase pitah hu Bamu hanami marondos, ase pitah humbaMu hansa ijalo hanami gogoh ibagas na mandompakkon haganupan tantangan ni goluhnami. Bapa na i surga, on ma pangindoannami, tonggonami, na ipadas hanami hu Bamu ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Jadi manggalang lobei do hita sadari on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduimu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma banta ganupan.